Imsefliden d temseflidin i ɣ-d-isellen merra lawan-agi, ad awen-d-iniɣ yakk azul, wansuf merra yis-wen, yis-kent ɣer tvidyut tamaynut i wen-d-heggaɣ ilmend n wass-agi-nni. Ama d kunwi yellan yakk dagi di tmurt neɣ berra n tmurt. Ass-a ihi d awal ara d-nesqerdec neɣ ara d-nini ɣef wass agraɣlan n tmeṭṭut i d ass n 8 di meɣres n yal seggas. Ɣef waya ihi, ssarameɣ i yakk tilawin n umaḍal s umata tafaska tamerbuḥt, tameggazt, yebhan, yeḥlan, yeǧǧuǧgen d asirem lɛali ara tafemt i merra, d tdawsa, d teɣzi n leɛmer, d lǧehd ifazen. Ilmend n waya, d kra n yinzan ara awent-d-hduɣ i kunemti merra, imi d tid yesɛan aṭas n wazal d lqima di tmetti. Akken d-llan deg yinzan-agi, axxam mebla tameṭṭut, am lebḥer mebla lḥut. Ɣas ulamma argaz d asalas, maca tameṭṭut d ajeggu alemmas. Ulac argaz ur tṛebba tmeṭṭut. Neɣ ma nezmer ad d-nini, ɣas argaz d izem, maca tameṭṭut d tasedda. Ɣef waya diɣen d yiwet n tedyant ara awen-d-alseɣ neɣ ara awen-d-ḥkuɣ, imi ilaq ad nẓer ansa i d-yekka 8 di meɣres, d wacu i d ssebba-ines. Di tazwara, ass n 8 di meɣres 1856, ffɣent-d luyuf n tlawin ɣer berra n New York akken ad d-sbegnent lɣiḍ-nsent ɣef utɛeddi di lxedma neɣ berra n lxedma. Wa ḍelbent leḥquq-nsent, wa ad idirent di tlelli, wa ad idirent, wa ad xedment mebla uguren. Maca imsulta d wid d-iruḥen s leqseḥ, ma nezmer ad d-nini, neɣ d wid d-iruḥen s lqewwa, u sferqen-tent akken llant i merra, u llant tid wten maḍi. Ama d ass n 1908, uɣalent-d tlawin akken llant, ur brint ara i ṭṭbel deg waman. Uɣalent-d ɣer berra n New York akken ad ḍelbent leḥquq-nsent, maca tikkelt-agi ur d-uɣalent ara ifassen d ilmawen, maca uɣalent-d s tmeqqunin n ijeǧǧigen i d-isebganen tadukli d leḥnana gar yimdanen, akked uɣrum i d-isebganen axeddim lɛali d win iweznen merra. Ɣef waya ihi, tilawin akken llant ḍelbent di tmura n Luṛup s lekmal akken ad rrent ass n 8 di meɣres d ass agraɣlan n tmeṭṭut, imi d tin yennuḍḥen ɣef izerfan-is, u d tin daɣen yesɛan aṭas n wazal d lqima di tmetti s umata. Ilmend n waya ihi, ssarameɣ d akken d yiwet n tedyant i d-yellan merra deg-kent, imi d lwaǧeb fell-aneɣ d akken ad nẓer ansa i d-yekka 8 di meɣres d wacu i d ssebba-ines. Ilmend n waya, ssarameɣ yakk i tlawin n umaḍal s umata tafaska tameggazt. Nessaram d tin yakk ara kent-d-yawin sser d liser d lehna d tezmert d tumert d wayen yakk ẓiden di tudert.